hariya kuri Gazeta dello Sport ariko ndaravye kinyamakuru canditse kuva ku munsi w'ejo baravuga ati umupira w'amaguru ukwiye gusubirwamo ati nico gisata dufise kitagira ubutunga mu bisata vya sport vyose mu Butaliyano kitariko kiragira reisite kandi bigaragara ko ari cyo twari dufisemo abakinyi bakomeye ati eske coba kirimo abantu batari aba professionnel ati kigomba gutangura A0 Abataliyano rero ku mugoroba babuze itike mbere y'igihugu citwa Bosnie Herzegovine Genaro Gattuso bamugegenye inyuma yo guhabwa ikarata y'agahama mugabo Alejandro Bastoni ngo yari yasezeranye ko kuri penalty zigera kuri zine abanyabosni batsinze zose mu gihe PS Posito yayihushije tonara arayitsinda Brian Cristante yongera arayihusha penalty zine kuri imwe kandi bazananye Abataliyano baba Cristante na Esposito binjiranye mu kibuga mu gikombe c'isi babuza amahirwe yo gukina igikombe c'isi nyuma y'uko ku matsa 41 Alejandro Bastoni yari yahawe ikarata itukura ku ikosa yarakoze nka umudefenseur wa nyuma Abataliyano kuva 2018 2022 na n'ubu 2026 iyi ekipe nazukira igikombe c'isi Ganlenge Donnarumma ati narayendarira ijoro ryose n'ijana kuze ko jyana nabonye hari umugabo azwi izina rya Gravina menga ni ministre wa sport hariya nimba atari umwe mu bantu bari muri federation yavuze vyinshi aho yavuze ngo ce sont des heures chargées pleines des appels téléphoniques des déclarations Gabriel Gravina regarde et réfléchit comme il l'avait prédit la vague de demandes de démission est arrivée à temps principalement sur le front politique, à commencer par le ministre des Sports et le jeune Abodi. Donc, uyu Gravina ashobora kuba aratwara federasiyo yari abazwi ijana equipe nationale. Amapere menshi ubutumwa bw'ijambo ati vamwo demisiona. Mu bushikiranganje ati duteye isoni umupira uranduranwe n'imizi dutangure bishasha kuko nibisiguritse n'abanyabitwa ba Donnarumma ba Manuel Locatelli n'abandi bagiye barandika ubutumwa bavuga ngo dufatane munda kuko vyabaye nta kundi mu gihe Genaro Gattuso yari yavuze ati ngomba gutanga ico mfise cyose kugira ngo ntware Ubutaliyano mu gikombe c'isi ati nina natwara Ubutaliyano mu gikombe c'isi nzoba nkwiye gutekera ivyanje byose nkaja kuba kure y'Ubutaliyano peut-être no gushaka makuru ati ku buryo nazosubira no kuronka makuru ajanye igihugu c'Ubutaliyano sinumva ukuntu tuzosigurira abana bacu ko Ubutaliyano bwasibijwe mu gikombe c'isi n'igihugu citwa Bosnie Herzegovina Importa mwakiniye wowe nimba equipe nka Turkiya ishobora gukura itike muri Kosovo wowe uri Ubutaliyano unanirwa gukura itike muri Bosnie Herzegovina ari ibintu bigoye kutahura kabisa urananirwa gukura itike bigenze gute rero ni deception ku mupira w'Abataliyano mugabo kandi je ngo kuntu bavuze ngo umupira utegezwa kuranduranwa n'imizi kubakwa gushasha iki kintu ndacemeye kuko ibi bintu biriko birava no ku rugero rw'Abataliyano indani muri club indana muri champion yo mu Bataliyano nama projet afise n'abana b'Abataliyano bariko barategurwa ariko kandi ariko muri aho byageze gute ngo equipe yabwirwa Gattuso ariko Gattuso no vyagiriza kumenga indani Gattuso se nibaye nuzenya ibibazo n'icibo bigera gutera n'ibyo gukura n'imiburi ya kane cya gatatu baheruka muri Mondial 2014 yibaye ya gatatu basi match barashya ni muri Herzegovine ukamwana ngo surabaza na Gattuso Mancini atwara Euro inyuma yaho byagenze gute ntiyaciye aburi igitike umugabo aziko izina uyu mugabo yaravuye gutwara igikombe kwa Napoli ninde Luciano Spalletti ni Spalletti ni Pioli Luciano Spalletti niwe yahaye igikombe ca Napoli bari kumwe na ba Osimhen Roberto Baggio uno musore abamenyereza Abataliyano ukabona ngo baracari mu bintu biri arkaike ariko kandi ukabona ko ni equipe ishobora gukinira kuri maturité gusa mugabo barondera rero maturité yo bakinyi bitwa ko ari abalideri bakomeye gusumba abandi ugasanga bakina Newcastle ubundi akinira Arsenal ni hakiva kwa Bologna nyuma ya Euro ugasanga Moses Kini ndaciyumvira igituma imigwi ikomeye tamwe bayigo bavuze experience numva Tonali na Barella n'umunyegori gusumba abandi cyo mbwira rero Matteo Retegui araduza umutwe ngo ariko mugabo asara equipe kinisha Donnarumma mu izamu equipe se Carafere na Bastoni na Mancini muri defense bakinira equipe zimeze gute equipe stando Tonali na Locatelli na Nico Barella hagati mu kibuga Di Marco Napolitano nk'aba 11 bose bakombine uraba umuntu rero bagira performance nziza mu gikombe citwa icaburaya ku buryo twavuga ngo Abataliyano barafise bibiri Bastoni si mwiza Carafere si umukinnyi mwiza bibiri na 11 umunyezamu Donnarumma si mwiza urwego rwa Barella ni rubi 2011 bita Roberto Baggio gukura
qualification ku gihugu nka Bosnia fata umuntu yafashe Rodri Tonali si mwiza Locatelli si mwiza reka ndaguha akarorero fata umuntu yafashe Ballon d'Or 2023 nimba atari 2024 akagereka ko meilleur joueur ku bwanje hagati mu kibuga muri 2025 Pedri Gonzalez agaca atereka ko meilleur révélation atanga message yo kuba umukinnyi mwiza probablement hagati muri no saison ni nk'inyuma ya Pedri dufata yitwa Firmino Lopez ukaba uzi ko kuri bande tuje ufise umwe mu bakinnyi beza bagomba guha Arsenal EPL Martin Zubimendi sinzi ko icyo kintu cyumva ivyo ndabitahura mugabo wowe nawe rero cufata uprojese kure umuntu yitwa projese Tonali gusa kuri kano kantu kamwe ko ngene ko kumva ngo turi muri barrage ni match imikonte abatarena umupira wabo ufise ino 11 bouge then bagiye gura na equipe yitwa Bosnia Herzegovine mbona ifise nk'aba nose kora sinace niho rero ngaruka Mike ubwiza na experience rero uzozura bitandukanye Demirovic ubwiza na experience Azadi yavuze ikintu cyitwa amakademi Landry sindiko ndiyumvisha ikintu ino 11 bouge umugabo witoga tusore yashize mu kibuga ku Butaliyano babuze qualification militaire ya Bosnia Herzegovina 2011 bitwa Roberto Baggio bigeze kuba nayo bafise abataliyano Edi abamenyereza Viance ariko mbere ya Bosnia ufise equipe reka rero utagira projet ni Mondial statu rega ni Mondial jewe ndakunda gu project ikintu kuko narigeze kwibwa no kunamba mu rugamba kiriya gihe bari binjetiye ndavuga ati credit kuri FFB ndetse n'ubushikiranganje mu byo bujejwe harimo inkino kuba uno munsi twagiye hagiye arasabwa ati equipe nationale yabwo umenyereza na staff habwo RBT yo kuja kuvuga n'ibindi bigiye bitandukanye kiriya kintu sinzi ko mubona ko icyo cyafashije cyaratumye dutegura indi generation nshasha kumbura no munsi tanga assurance ko nitwaja muri kane ntizoba dutomborizwa dufise assurance yuko bosubira bakabikora tugasubirayo donc apana kujayo poro kujayo kwera ko twagiye erega ri championnat canke igano ushobora kwisangamo ukisanga kwera ko adversaire bawe basamaye ariko tanga uvufise yo kwasira ngo iriganwa ryo biganwa ryanje aba batarana naho bari kuja mu gikombe cyiza muvugisha ukuri dufate abatarana nyuma y'igikombe ca buraya naco nyene mbona ko je batwaye ku mayigo ariko basi bakaje amakarifikasiyo kuri za tiro n'ibindi basi bakajayo kuko nivyo basi kuje kumaramarira indani kutajayo ni kibazo nuno munsi nuko batanagiyeyo ni igisabo gikomeye cyane ndavyiva kutajayo ni kibazo kandi ugacayuka ko wananijwe na Bosnia abadagi mwagiyeyo ariko muviramo mapura basi iyo qualification mwana ikase sinavyanse ni deception ko abataliyano basibije mu gikombe cisi iyo bari kintu kirenga kuvuga deception twakivuga ya twari kukivuga barashaka shingiye kuba kinyafsewa ahanye na umugabo witwa Genaro Gattuso mugabo ndiko ndaza inyuma nkavuga ngo nubwo rero nivyo ri deception 100% mugabo kandi nubwo bari kuja kwaza urasanga kuri bane tushe Cristante ninde Pio Esposito David Fratesi Spinazzola yanje umviriza abakinyari karavuga Carnesec oya egeze wowe kure basigaye ku mazina ryoshe jewe magaze kukurondera qualification Chambo cha Hazard no mozo umvirije izina ry'umukinyi w'umunya Brazil ukumviriza izina ry'umukinyi w'umutaliyano Raspadori bose uvuga uti rero hari ahantu habaye Andreas ibaze wumvirije Raspadori mu mupira w'amaguru ku isi Raspadori c'est presque zero boyingoma vraiment Mike nose iyi Bosnia babuje ifise azandi no akunda kumbwira atreko turayaga iyi Bosnia babuje ifise gufata umwana akinira Barcelona umwana muto iyi Bosnia ifise zeko no mwana akinira Real Madrid ivyo birumva gufata umwana akinira Barcelona umwana akinira Real Madrid bahuriye muri equipe nationale ko batuma igikombe birakomeye gusumba umukadre wo kwa Arsenal no mukadre wo kwa Chelsea no kwa Man City no kwa Man no kwande bahuriye mu Bongereza kubera iki experience si imyaka umaze ukora ikintu ahubwo nagikoze hehe none muzi bavuze ngo Raspadori iryo zina babumva Giacomo Raspadori ku isi yose wacu umuha Ballon d'Or kubera izina gusa bavuze Pio Esposito Francesco nuwajya ari mu mupira w'amaguru suna mwaka wonyene mumenye na ntiranarangi ariko certainement bakavuga ngo ahantu usanze umugabo yitwa Edin Dzeko wenyene bro ayakambabari Sidi Kolasinac muri Arsenal babarera hizi Arsenal ni mu bihe vyiza mugabo jombwe Sidi Kolasinac kumugereranya na Karafiori ndakubwira tirindira Karafiori mu myaka imbe none se wavona ikintu cyatumye Bosnia itsinda Butaliyano imyaka ibiri yonyene ushingiye kubakinyi imyaka ibiri ya Karafiori rasiguye kariyeri irengiye yes muri Arsenal yarahize muri Arsenal jewe nanariza ibindi menga ari kwa Atalanta Bergamo nanariza ibindi abataliyano tout simplement na ma projet bagira nibindi niyo aho nyene rero aho nyene ariko nta kintu kimwe cyo tumusigura ko basazana uvaje Tonali ni malediction uvaje Tonali
ugafata Bastoni, ugafata umunyegori Donnarumma, ugafata Di Marco, ugafata Barella, ugafata Moise Kean, ugafata Retegi, Gianluca Scamacca, sivyo? Birumvikana ngo umutaliyano kuba atatsinze Bosnia Herzegovina, ibinyamakuru vyakagomba kuba vyaronse inkuru yaba no gukubitwa vyakunda abataliyano bakubitse. aya mazina ni meza. Mugabo rero ayo mazina ni meza atagiramo experience muri ibi bintu. iyo yabakuye mu experience ayira biragoye. Reka mbona muzovaje umuntu yimenyera kwibera ubuzima bwiza ngo abongereza batsinze abataliyano cyangwa reka mbona muzovaje Swede yabanuze yabadukereje. Reka mbona muzovaje ariko Bosnia umuntu yimenyera kwibera ubuzima bugoye ugacufata ukamuzana mu buzima bugoye ugacufata umuntu yakuriye ahantu byuzuye ukamuzana mu buzima bugoye ninde yadapta ibindi byo tumaze tuvuga abajama baze boge ngaha mu rumonge kumaju ibi malediction bagira ahubwo nko kwazara ariko arabivuga ni intunganyo mbi tuze wowe unsigura gute ko umwana muto espoir umusatirizi redutable w'abatarero nka Mateo Tegwido gugacuja muri Arabia Saudite utarakwiza imyaka 20. Ego barigize abantu ngo baryama ku muco ngo ngo equipe ngo ireze ngo umwana ngo ntiyorekura ngo gende ngo mu bihugu ngo binde kurondera ubuzima canke kwiga umupira bisumbirije ivyo akora. Mugabo bibuke ngo burya si buno Andreas Pirlo yazungurutse kwa Milan no kwa Juventus dotira ariko yabaye igihanganga isi yose. None wowe unsigurira gute none wibaza ko ivyo bizokundira nde Tonaro no Moses mu cadre bafise. Wowe je unsigurira gute ko menyereza nka Carlo aba séduit par le projet ya Brazil dahari. We nawe equipe ya igatuzo. Je unsigurira gute ko uno munsi wananiwe ko investisa ushemo amafaranga abanyamitayi baze erega je nawo nahereye komera amabana badugi. Navuze ni vyagenze gute equipe yisa erega barayihevye. Oya barayihevye. Equipe Gatuso nariko ndaraba oya ikibazo cyambere muri qualification za Euro. Erega twabonye ko equipe ushaka ko yari mbi mugabo basigira ufuka utumumenyereza abataliyano turavya materia ya Talaedi nemeza ko Gatuso ari ikintu yerekanye gatoya abataliyano bateze imyaka 21 muri match za qualification ya Euro. Ikise abuze asinzwe imena mwitsinda bari kumwe na Pologne, mwitsinda kumwe na Montenegro, Sweden, Macedonia na Armenia. Bisanga mu kibanza ca kabiri n'amanota 21. Bisobanura ngo baze bisange muri turi kurikira. Bizayivanye mvango n'imigwi byani ryo bati ngo naba meilleur deuxième. Babakinyi mvango ya migwi ya kabiri myiza. Mwitsenemo Pologne. Birimo Montenegro, Sweden, Macedonia na Armenia kwisanga umutano utwaye w'iryo tsinda. Naki. Nivyo. Erega umenye ngo nimba projet idahari. Aba Espanyol kurara aba under 21. Roberto Baggio 2011 bamuhaye kurongora ico no kwita igisata ca chino progressive development of football jeune. Magabo après 3 ans yaramaze kwa demissiona avuga ko ivyo we ashaka gukorera ko yamaze gupresenta federation pira mu Butaliyano yasanze vyo atari bashaka gukorera ko cyane yabahoye ko nta projet zihari ziboneka zo gutegura abakinnyi bakiri bato encore une fois na projet zihari ziboneka ni muri buri zo gutegura n'abamenyereza beza akazo z'abataliyano aho hari muri 2011 waza kuraba rero Hiroshite yabaye no munsi inyuma y'imyaka hafi 15 abataliyano bisanze ku ncuro gatatu kurikirana batari muri mondial. Ibi rero iyo udafise projet dahari dateguye ntiyobaze unamo dufate nk'abataliyano iyo bakugwamo n'abafaransa par exemple tukavuga ngo bakuyemo na equipe ikomeye ariko kugira ngo ino projet cyangwa se bano bataliyano biboneke ko atari integuro zirimo nuko kwisanga ku migwi wategerezwa gutsinda yaba ku mazina y'abakinyi yaba kuri histoire y'imigwi iserukira bihugu usanga usumbya cyane yoyo ibintu byabo yarabiteguye muga bitegura invisible makubera ko biragoye kuja kurikana projet yo mu gusa rwa Bosnia bivuye n'abakinyi bafise rero bisobanura ngo nico kituma mvanga abataliyano benshi babigarutse bavuga ko inyuma yo gusezerwa na Bosnia bisaba gusambura byose byitongo byarubatse bakategura bishaka. Erega abataliyano bigeze batunga Messi ngendegwako. Abataliyano batunza abo bakinyere bakompletana. Abataliyano babayeho nk'abadagi. Tunga Buffon mu igori, gira abo bakinyi b'abakadre muri defense bakomeye nka ba Cannavaro, gira abo bakinyi beza muri mediane nk'aba Bagenaro Gatuzo nyene ukongeramwo aba bagiye barazana inyuma. Ugera kubwo busatirizi bwabo uvuge ngo officer Rukatoni. Ugira abo ba Rukatoni n'abandi ukabona ngo barakompletana. Mugabo na musi ndiko ndaraba none Alejandro Bastoni na Carafiori nivyo ba complex witwa Gianluca Donnarumma tuje muri mediane tugaca dusanga Locatelli atakiri no kuri niveau yo kwitwa indiscutable muri Juve ni ugomba kugira ko equipe yari yatakije abataka babiri umwe kinira Arcadisia ndavuga
umugabo azwi izajya Matteo Retegui 26 nakini uwundi akinira Fiorentina 26 ibaze a 26 warakiniye Paris Saint-Germain ariko no munsi urugero rwo kumwataka mwizuri nabwo ariko ibinyamakuru byo mu Butaliyano byaricaye byarasinze binakuze ikintu uvuze nico nibafate buri muntu wese ari mu mupira w'Ubutaliyano bamwirukane bahere kuwa mbere gushika kwa nyuma babirukane hama barondera ibindi ariko nabonye Abataliyano babaye kumugaza bamwirukana bamenye barabaye cyane bagomba kubabara bien sûr iyindi myaka erega none no munsi raba bazidufatire nka karorero nka equipe zaciye muri Donald barabara yanditse kuri rwego rwa Instagram avuga ati fise imyaka 27 bigomba kunsaba kurindira 31 umugabo yitwa equipe nationale ya Swede ya ba Victor Yokles uyu kuja mu mateka y'abanyegori beza isi yatunze biraheze ntiyigeze itsinda mu nkino zo kurondera itike yo kuja mu gikombe c'isi hari zitandatu zajya nta n'inota arimo bigeze nikanze nariko ndaraba sanze igikombe c'isi cyane magiruka kukira umugabo yitwa Gianni Buffon mwizamu ako yarakiri n'umusore deja 2014 kuko ugiye kuraba iriya y'Abataliyano ya 2014 hariya ba Insigne bari bwahizemo nandufashe ndatorondera amatsinda Lorenzo Insigne nimba yarayirimo yakira umwana mutoya erega meme 2006 amatsinda aratugende batwara mondial batsinda France mwizamu ntere Buffon nyene hariyo Buffon yakiriye ariko wiyumvire 2006 hariyo amazina ku buryo ubyumvise nawe wumva ko isi y'umupira w'amaguru yikanze magana munsi yigerewe none munsi urikanga ufatiye ku mazina batunze ariko batunze magaba bana dafise no munsi bro jewe ndaraba uburyo aba bagabo ba Victor Yokles barondeye itike inkino zo gukurakura namwe barondera tike za mbere nta rukino na rumwe bigeze batsinda baza kwisanga gusa bagize amahigo yo kwisanga muri barage nta rukino na rumwe batakaje canke banagabuye wowe uri Mutaliyano ukisanga uri gukina na Bosnia Herzegovina ndetse n'ayandi ma equipe mato witwa Butari fitanye n'iryo zina Butaliyano mufise mwakagomba ko mufise yindi mwaye mugomba kuri vyaza umusaruro ni equipe nationale yanyatanga uvuyo bifise nguko rero Abataliyano bo vyabange imbere ya Bosnia Herzegovina ariko Swede yo yahabwa intsinzi mu munota ya nyuma na Victor Yokles ku minota 88 isinzo nyabarima isezerera Pologne ku bitsindo 3-2 ico kijya nishaka kubwira rero vya vyuma birya ibindi bavyita gute inga iriya ni isinzo nyabarima uziko egararaje nsanga Swede bakochwa na mzee Chick Norris Graham Potter yatsinze igitindo Victor Yokles kimwe cy'umwataka nimero 9 furu batayipoto kabiri kikagaruka gisanga hagaze abandana n'umudefense ngo ati hano wofu munshukuguru ibitsindo vyaranga Landry na Victor Yokles mu gikorano gwa Pologne bari batsiniwe na Zalewski ndetse n'uwitwa Swiderski naco batari bakoze Pologne ko batsindwa bakagombora ariko birangira Swede beretse kiri muhira birangira kabisa Swede beretse kiri muhira igitsina cya gatatu cya Dejan Kulusevski nabonye yarahari ariko ubona abandi kuri bande touche avuga ati ndi mu mvuna ariko ngomba kuza kwa motiva Abataliyano barashobora kuzasura mu gikombe c'isi je mfise umwana araba umupira oya samu ntamugize no bani samara kabisa nuko bimeze muge yindi yasigaye Denmark je gusigara kwa nta nkuri rimo mbere ya barasubiye inyuma kandi kujya kuri kimwe nako muri penalty banganije biri ku bindi ariko baje muri za penalty batsindwa 3-1 Denmark itagifise Christian Eriksen mwiza nkuko bamwipfuza itagifise uyu muhungu wa Barcelona Andreas Christensen itagifise Emil Højbjerg mwiza itagifise uriya mugabo yakiniye Borussia Dortmund yitwa gute akina hagati mu kibuga w'umugoshe yes umusatirizi wabo ni Holland mugabo kapiteni ni Pierre Emil Højbjerg yabaye wa mbere uca penalty urazi ukuntu bigeze kuduza umwana yitwa Miralem Piatek umusatirizi kwa Mirariko yitwa Christophe Piatek nimba yarengeye ku munsi w'ejo namoye navuga ataracabaho Christophe Piatek Denmark bwa mbere yahora muri top 10 cyane yahora muri top 10 kabisa equipe yarasubiye inyuma cyane yero itwawe n'Abataliyano bakina n'Abongereza hari umwana yatsinze kufra yitwa gute Damsgaard namuzora aba equipe nationale y'Abadanwa ko bati namwe murindiriye muravye nabi muzosora Damsgaard arimo mugabo ugiye kuraba progression bagize namuza Abadanwa je mbona ko basubiriwe n'Abanyanorvege nuko bimeze iyindi yarenganye ni Turkiya Turkish ku gitsindo kimwe ku busa batsinze Kosovo gitsinzo na Akoturkoglu inyuma y'igihe kirekire umwana basubije mu gikombe c'isi inde Ardagure abanyaturkiya nabo babonye itike yo gikombe c'isi muri rusangi bona na Edi dufasha rero nako Camavinga dufasha sinabo kanone ariko ndavuga ko raba nka Turkiya
raba Oktun Kokchu raba Actor Koglu raba Ardagure raba Kenan Yildiz urabe Hakane Karanoglu mu migwi yose bari urabe kariya gongo ko kwa Brighton kitwa n'abakinyi bazobura ivyo bakora kubera ko imigwi yabo peut-être itabredize mugabo individuellement itangazamakuru gisanga ari ka gomba Ferdi Kadioglu itangazamakuru igomba kubavuga abose ajya bakenana idisiyo bari bafise uyu muhungu akinira Yitezwe yitwa n'umunyaturukiya uyu muhungu Yilmaz akinira Galatasaray bari Sirmaz kipe ni nziza cyane n'ubu bari batangira batanguye abanyegori dawega ngo ukumva ngo umunyegori ngo yitwa ngo Bayindi ibaze hagati mu kiganiro Bayindi si nimero zibiri hariya. Okrunko na Karanoglu urundi Zeki Seliki ndetse na Kadrioglu mbere yabo hari Yildiz na Ardagula hagaca hasatira Actor Koglu kipe na yari nziza mu gikombe rero c'isi ca 2026 hariya muri leta z'ubumwe za Amerika Canada ndetse na Mexique amatsinda amaze kuja ahagaragara uburyo agiye kuba ameze aho ubona ko ibintu bitoroshe mw'abantu FIFA World Cup 2026 group stage poule ya mbere cyangwa se poule A iri